Тимлӗхе ҫухатни, йӗркене пӑсни инкек кӳме пултарать. Уйрӑмах хӗллехи ҫул ҫинче лару-тӑру лӑпкӑ мар. Час-часах аварисем пулаҫҫӗ. Хальхинче М7 ҫул ҫинче 3 автомашина ҫапӑннӑ. 5 пассажир аманнӑ, вӑл шутра 16 ҫулти хӗрача та. Инкек М7 ҫул ҫинче ирхине пулнӑ. Харӑсах 3 автомашина ҫапӑннӑ, ҫав шутра Муркашран Шупашкара каякан 112-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобус та. 5 пассажира больницӑна леҫнӗ. Микроавтобусра 12 ҫын пулнӑ. Йывӑр аманнисем ҫук. Халӗ инкек сӑлтавӗсене уҫӑмлатаҫҫӗ. Урамра кӑрлач уйӑхӗ пулин те сывлӑш температури выляса тӑрать. Ҫитес кунсенче ҫанталӑк шӑнтать. Кунашкал лару-тӑру уйрӑмах руль умӗнче ларакансемшӗн кансӗр. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тимлӗх пирки аса илтереҫҫӗ.